Gore! Hey, this is your chance to siarad ffermio. O, fi'n garu ffermio a chan. Oh, goodness me. Swn ni roi croeso I Meinir. OK. Helo, Meinir. Helo. Helo, siamai. Dwi'n iawn, Croeso i hon, Gariad. Helo. Diolch yn fawr. Eistedd lawr, ymlacio. Dwi'n gyffyrddus ma. Mae, dydy. Rawn i syl ymlacio, ti'n fel? Ymlacio. Naw, ers ffraint, wyt ti'n cyflwyno rhaglen ffermio, Gariad? Wel, dwi wedi bod yn cyflwyno os tia 2011. Ie, 2 blynedd. 2 blynedd. Really? Amser yn hedfan. Joio? Ie? O, dwi, mas draw. Fe'n fraint cael gwneud, achos y bobl chi'n cwrdd a'r croeso Cymraeg i chi'n cael y mob ma chi'n mynd, mae'n wych. A ti'n gwybod be? Dwi'n siŵr bod e'n berffaith I ti, achos mae'n cyfuno 2 beth ti wir fel yn ei garu, teledu ac wrth gwrs ffermio. A'r bobl, yn dwi. Beth oedd ti'n hoffi am ffermio? Wel, mae fe'n waith bendigedig yn fy marn ni, achos chi'n codi'n bore. Amser wyna, I chi yn helpu falle... A just checio. Amser wyna, Wyna? wyn, Wyn. bach, Ie. oen bach, Oen bach. dafad, Ie. babi dafad ydi oen. Amser wyna, lambing time. Lambing time. Just in case you missed that one. Iawn. So adeg wyna, I chi'n helpu falle defaid I ddod â wyn. Chi fel milfeddyg neu nyrs. You pull up the... Ie. Llaw mewn. Pam? Athen ni'r rhain allan. Ydy o'n deimlad fel emosiynol? Wel, na, chi'n cyfarwyddo gyda fe, gyda'r amser, ond Ti 'di neud y lot. chi'n teimlo yn dda achos chi wedi helpu bywyd newydd i'r byd. Oh, I suppose that is nice. Dych chi'n cadw, pa fath o ddefaid? Balwen. Ie. Sut fath o ddafad ydy balwen? This is a breed of sheep, iawn? Sut fath o ddafad? A pam balwen? Mae'n dlws iawn, achos fel defed dion I nhw'n benna, wedyn mae gyda nhw llinell wen ar ei gwynebau nhw, a wedyn 4 hosan wen a hanner cynffon wen. Oh, Hanner nice. cynffon, wen. Cynffon? Cwt? Tail. Tail. Half a tail. Hanner. Hanner... So that's the difference. Hanner cynffon wen. A hanner di. Wen, ni a wen. Oh, I forgot. Gwyn, white. White, iawn, white. the Oh, female. okay. Di a gwyn. So, O, di agwe... Oh, fine. 4 hosan wen. Yeah. ar Yeah, ei the coesau, feet, yeah. A hanner cynffon wen. Oh, okay. A'r mae'r beth? wyneb yn wyn hefyd. Beth sy'n neud dafad dda? Mae'n amrywio, mae'n dibynnu ar hynwedd ar y bryd. Personality? Os ych chi'n wylio am ddafad fynydd, Good mountain job. sheep, ych chi'n chwilio am ddafad bach, cluster bach, a wedyn bod nhw'n cyhyrog, ond bod nhw'n yn gryf ac yn gallu, wel, goroesi ar fynyddoedd mawr, yn dyfe? Ond wedyn, lawr gwlad, chi'n chwilio am ddafad sy'n falle fwy o gig arnyn nhw, achos maen nhw'n cael fwy o borfa, gwell ansawdd o fywyd o ran gwell bwyd. Oh, beth sy'n anodd am ffarmio? Mae'r oriau'n hir. Dwi ddim yn swydd 9 tan 5. Allwch chi ddim gweud, right, mae'n 5 o'r gloch fi off. Mae'n rhaid bod chi, os oes bywch yn dod â llo, neu os Pob oes na... amser. Ie, os oes rhywbeth yn digwydd, chi'n gorfod bod yno. A ti ddim yn gallu, dwi am mynd ar wyliau rwan. Di ddim yn hawdd fel I fynd am y penwythnos neu fynd I. Fe oedd dad a mam allan yn Zela Newydd yn ddiweddar, ymrhywyd as fy mrawd, ond o'n I ffili mynd. Na. Felly aroses ti adre I ffarmio? No way. Oh, A colli priodas that's ei brawd commitment, isn't it? ti? Yeah, that's Ond mae'n rhaid, yeah. achos mae'r anifeiliaid, mae angen I bwydo nhw, a mae se clynhau dan nhw, dyn nhw ddim yn aros. O, dyn nhw'n gweud, iawn, cer ti ar dwyliau, neu cer ti I briodas dy brawd. Hynna ar, byddwn ni'n iawn. Mae'n iawn, na I fynd ar ddiet am chydig. Gwaith cyflwyno sy'n dod yn gynta, ond wedyn mae'r ffarmo'n agos iawn. It's good to combine them both then. Ydy, Perfect, ydy. perfect job. A bob man dwi'n mynd, dwi'n dysgu rhywbeth newydd yn dyfech. Chwa chi'n ymweld â ffarm, a mae pawb gyda'i gwannol ffordd o fyw a ffordd o ffermio. Ac arbenigedd, expertise, ie. Diddorol. A steddfod. Ie. Ti'n mwynhau y steddfod, I ti? Ydw, ydw. Oedd steddfod y ffermwyr ifanc yn agos iawn at fy nghalon I, achos o'n I arfer cystadlu tan llynedd, I sy'n rhy hen llynedd. Wyt ti di mynd yn rhy hen? Ydw. Beth ydy'r oedran lle? 6 ar 20. O ie, a dyna fo, dim ffermwyr ifanc wedyn? Wel, ie, dwi dal yng nghlwm wrth y ffermwyr ifanc, ond dwi ddim yn gallu cystadlu rhagor. Achos fel arfer yn y steddfod, byddwn ni falle wneud 19 sioe gerdd, neu dew doniol, sketch, beth bynnag. Felly ti wastad wedi licio perfformio, do? Ydw, wrth fy modd Ti'n gallu canu?
Chydig. Da iawn. Okay, we're not going to ask Paid you o the gawn i same. fi gael. We're not going to ask you the same. Ge trial bach nawr. Ie, triad y biad. A Royal Welsh hefyd. Ie. O, Now, gre. explain the Royal Welsh to me. Wel, ti di bod eriod? Unwaith. Do? Unwaith, yeah. Nes ti fwynhau? Fwynhau. I didn't really understand what was going on, Okay. to be honest. Yeah. Whether it was a market or a sheep Olympics. Esbonio, ysgwelwch yn dda. Mae'n gyfle da i ffermwyr a pobl o gefn gwlad a hefyd y pobl o dre i ddod at ei gilydd. A wedyn mae pobl o dre gallu falle deall faint o waith mae'r ymweithwyr yn rhoi mewn i gynnyrchu bwyd. Achos dyna beth i ni ar ddiwedd y dydd. Cynnyrchu bwyd ar gyfer y boblogaidd. Cynhyrchu bwyd. It's about food production. Okay. So mae'r sioe fel ffordd o ddangos, to showcase, i bawb pwy sy'n cynhyrchu bwyd, who produces all this food. Oh, okay, cool. Iawn. Yeah. Ac felly mae'n gyfle iddyn nhw ofyn cwestiynau os maen nhw am, ond hefyd i weld yr arddangosfa o'r welwch chi, jyst y bod unrhyw le yn y byd o wahanol mathau o ddefed, gwartheg, cyffylau, moch, geifr. Mae yna gymaint o bethau i weld yna. Right. So mae bob anifail, defaid, gwartheg, moch, Pigs. geifr. Pa sŵn mae gafr yn neud? Fel dafad. Ie? Ie, Dafad. tebyg iawn. Geifr, geifr? goats. But I was just Goats. asking what kind of noise a goat makes. Ie, tebyg. It's a good goat I sound. know my goats. I do. Ond mae'n Enjoy it. gystadleuaeth, Ydi. competition, ond mae hefyd, fel ti'n deud, yn le i bawb Beth yw ddod international at ei yn gilydd. Gymraeg? Rhyngwladol. Rhyngwladau. There was people from New Zealand there too. Yeah, In sheep shearing competitions. Yeah. That looked epic. That's pretty cool. Mae'n You like a grêt, bit of that, yndi? yeah? Ti'n Merry rhoi Beth? ias ar Ti'n y ga- cefn. Ti'n gallu cneifio? Ydw. Oh, gret. So ni'n licio dysgu cneifio. Mae'n well na mynd i'r gamfa. Ydy am waith caled, ie, achos maen nhw'n gry, ydy? Ydy, chi'n chwysu te byn wrth gwneud. A ond mae'n unig Sweat. Sweat. Yeah. Da iawn. Ond y dechneg yw e, cael hwnna'n iawn. Unwaith chi'n cael y dechneg yn iawn, chi'n... Have you competed in the sheep shearing thing? Ydw. Do? What's your fastest time? O, na, dwi ddim yn gyflym iawn. Come on. Techneg ydy. It's all about the technique, not the time. Obviously, this young lady loves a competition. Ti'n licio quiz? Dwi ddim yn dda Sgen ti'n iawn. dewis. Par amser fe? O, amser gwynyn geirfa. Right te. Iawn te. Ti'n barod? Na. Ugian eiliad. Paid y poeni. Bydde di'n iawn, mae gen ti ugian eiliad i gyfieithu gymaint o'r rhain a phosib o'r Saesneg i'r Gymraeg, iawn? Iawn. Oce, ffwr â ni. 3, 2, 1, coni off. Farming. Ffermio. Countryside. Cemglad. Market. Marchnad. Animals. Anifeiliad. Cattle. Gwartheg. Sheep. Defaid. Agriculture. Amaeth. Livestock. Dabyw. Rural. Cemglad. Characters. Cymeriadau. Presenters. Cyflwynwyr. Unicorns. Pas. Government. Llywodraeth. Audience. Gwnlleidfa. Life. Bywyd. I'm going to give that. Unicorn! I said unicorn instead of onions. Did I? Da iawn. What was it? Instead of union. Unions! Inde. I think they should all be called... Oh, I've just joined the unicorns. Nes di'n dda iawn, oedd y You ti'n didn't get anobeithio. unicorns. Have you never farmed unicorns? Na. What are you doing? Beth i feddwl amdano nesa? Anyway, is there Arall anybody... gyfeirio. Ie. Hey. Hey. O, 13. da iawn. 13, Yn y canol, yn y Credit canol, it. yn y canol. Reit, Diolch. ta. Hey, da iawn.